Mal kɛ runwaŋ, canɛ baak mal. Gɔaa ci lɔcdan tɛth, kɛ gua̱a̱th mɛ canɛ pal kɛ juɔk mɛ, juɔk ɛn dhiecdiɛn. Kɛ gua̱a̱th ëë ci Kuääran ci rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Ŋot ɛ pal kɔn gööli ciɛ mɛn ŋäc kɔn ɛ, kä dɔ̱ŋ bi gua̱a̱th ɛ li ben bä, bi banɛ nyuur kɛɛl kɛ jɛ. Kuothdan ŋäcɛ mɛn ta̱nɛ thi̱n ɛn tämɛ. Kä ci kɔn bi diɛɛr, kɛ ɣöö ŋäcɛ ti diaal ɛ kɛn kɔn kɛ ni ŋa̱c. Runwaŋ ɛmɛ bok ɛn bi pal kɛ kɔn, kɛ buɔ̱k ni da̱ŋ rɛw. Bi jɛ kɛ Pi-tɔr nhiam. Cio̱k 2 bi kulɛ ka̱n kɛ riɛt 2 wä kɛ riɛt 10. Iyɔ mi ci wä nyɔk kɛn bi wä ka̱n kä Gospel John cio̱k 14. Bɛth 1 wä kɛ 14. Gua̱a̱th mɔ, bikɛ ci wä kuɛn inɔnɔ. Cäŋ biɛ liŋ bä ruac iyɔ bä ka̱n i̱ thɛn ca lat rɛydiɛn kä buɔ̱k ni da̱ŋ rɛw tɔ̱. Kä bä ruac ɛlɔ̱ŋ kä Pi-tɔr kɛ mɛn ca lat kiɛ cɛɛt ca ka̱m kɔn thi̱n. Jɛn go̱o̱r mɔ dee kulɛ la̱r yɛ. Banɛ palan cu tok kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔ̱a̱r rɔɔdɛ. Ji̱n bi rɔ cu liɛŋ kɛɛl guic mɔ bi liŋ. Kuoth jathin kä ŋäcɛ kɔn, kɛ ɣöö cɛ kɔn cɔl ran nɛɛk. Baibol Pi-tɔr bä kuɛn kä lat in cɛ lat kɛ jɛ. Pi-tɔr nhiam cio̱k 2, bi kulɛ ka̱n kä bɛth rɛwdiɛn, kä bɛth rɛwdɛ. Tha̱a̱nydɛ nhial bi jek cɛ tha̱a̱ny päm in tëk kɛnɛ do̱r rɛl rɔ. Bi kulɛ ka̱n kä riɛt in rɛwdɛ. Ce̱tkɛ gaat ti rueeni tin go̱o̱rkɛ ni cak ti wiɛc wiɛɛc. Kä yɛn bä go̱o̱rɛ ni yiëë, go̱o̱rɛ ni ŋi̱i̱c yiëëk ɛmɛ wec wec. Kä jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bia cuuc rɛy känä. Mi cia jɛ ŋäc, kä cia jɛ nɛn ɛn ɣöö Kuäär ni Kuoth gɔaaɛ. Bia kä Kuäär jɛn päm teekä min ca lo̱k ɛ naath kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö ca jɛ mɛk ɛ Kuoth, kä jɛn tëëkɛ luɔt mi di̱i̱t, kä yɛn pua̱nykun ce̱t yɛn kɛ päm in tëk ɛn ca täth ala duël yieekä. Kɛ ɣöö bi yɛn diaal a bo̱o̱th palkɛ tin gɔw ti rɛl rɔ, kɛ ɣöö bia muc yieekä tin gɔw thöp Kuoth kä Yecu Kritho. Kä kɛ ɣöö ca jɛ gɔ̱r rɛy ruaacni Kuɔth i̱, nɛ̈nɛ jɛ, ɣän kueŋɛ päm rɛy Dha-yɔn, mi la päm gɔ̱ŋ tɔ̱rä, mi ca mɛk, mi tekɛ luɔt mi di̱i̱t, kä ram ɔ wä jɛ ŋäthɔ, ca jɛ bi jakä po̱c kɛ kui̱dun, yɛn nɛy tin ŋa̱th, yɛn a mi gɔaa mi tekɛ luɔt, kɛ duŋdɛ ɣöö kɛ kui̱ nɛɛni tin ca jɛ ŋäth, päm in ca lo̱k ɛ naath duëli, ɛ jɛn päm in ci ben a päm gɔ̱ŋ tɔ̱rä duëël, kä ɛ jɛn päm in jak naath kä kɔ̱th kɛ kɔ̱th ikä, kä ɛ jɛn päm in jak naath kä tɛth kɔ̱th kɛ kɔ̱th ikä, kɛ ɣöö ka ruacni Kuɔth luɔth ce̱tkɛ min ca la̱t kɛ i̱ bi kɛn ɛ la̱t. Yɛn la ba thok duëël mi ca mɛk ti bo̱o̱th palkɛ mi la do̱r mi rɛl rɔ. Ni kä Kuoth ta̱yɛ rɛy kä ɣöö dee yɛn lät ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m la̱t jɛ ram min cɔl yɛ raar rɛy muɔ̱th, cɔl yɛ rɛy buɔyä mi gɔaa. Ruac ɛn ci lat kä Peter. Banɛ ka̱n i̱ cäät in cɛ kɔn caat kɛ jɛ. Ca yɛ caat ce̱tkɛ päm wakɛ yɛn päm ti tëk. Mi ci wä guic jɛ ruac mɔ, päm in ca kɔn lo̱k ɛ naath ɛ Jesus. Jesus ca lo̱k. Gua̱th i̱ ruac Peter thi̱n kɛ gua̱th i̱ dan i̱ jäl kɛ thi̱n. Peter cɛ mal cɛ liɛc. Cuɛ cɛɛt mɔ cu ŋun kɛ kui̱ päämni. Cuɛ kulɛ lat in pääm mi tëë mi tëkɛ. Dee ka pääm ti gɔw ti dee duel mi gɔaa tɛth. Kä dee kɛ na ŋiɛc kɛ yiëë ca yɛ kulɛ ca̱a̱t wakɛ yɛn pääm ti tëk. Kɛ yɛn pääm ti tëk rɛy Kuɔth. Kɛ ɣöö ci Jesus puɔ̱nydɛ a päm mi ca lo̱k. Ɛ nɛy ti ɛ ben ŋäkɛ. Mëë cɛ bi jɔɔc cu kulɛ ben a päm mi tëk puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö ci gua̱n ɛ ben jak ɣöö ɛ jɛn mɛn ba ŋɛ̈th ni jɛ. Cuɛ a päm mi tëk. Mëë ci ji̱th kulɛ ben. Then cu ji̱ kua̱rɛ kiɛ nɛy ni kui̱ lɛ ŋäth ci mɛ rɛ kɔn. Cua kɔn kulɛ ca̱a̱t kä ɣöö kɛ kɔn pääm ti tëk. Kɛ ɣöö ɛ ŋa̱thdan kɛ jɛ. Ɣöö mɛ canɛ la̱t ji̱ ŋäth kä dämɔ ba thuɔ̱k. Ba thuɔ̱k kä ba yɛn ka̱ndan. Dee kɔn kulɛ mat nɔmɔ dämaari. Ɣöö Jesus cɛ rɔ thöp kɛ kui̱ ciɛŋä. Mɛn ci tuɔɔk kä kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëëdan. Cɛ riɛt kulɛ lar päm mɛ, päm cɛ kɔn ca̱r kɛ jɛ. Mi wä kɔn kä ta̱a̱ pa̱a̱m kɛ ta̱a̱ dhuaaran mi lät kɔn duël kɔn. La kɔn a go̱o̱r in ɣöö Ca duel, ca jiath ni ci yiath piny, kɛ ŋa̱c ɛ lät kɔn kɛ jɛn. Dhɔran. Jiath ni ci yiath piny. Kɛ ci rɛl bi cam piny mi. La ja go̱ri dee piny la moc päm. Mɛn läthi päm thi̱n, a ga̱ŋdu kɛ jɛ. Kɛ ca bi cam rɛl. Kɔn, kɛ ci gua̱n jiäkni kɔn bi jek, kiɛ ci gua̱n jiäkni kɔn bi cam. Kiɛ thok gua̱a̱p a jɛ kɔn ji̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ ci ji̱th ɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Ɛn ku la pɛm in tëk kä ca kɔn jak pɛm in tëk kɛ jɛ kɛɛl. Ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r mi cɛ lar i̱ ce̱tkɛ gaat ti rueeni tin go̱rkɛ ni cak ti wiɛc wiɛc kä yɛn bä go̱rkɛ ni ŋi̱i̱c yieekä mi wi̱c wi̱c. Cɛ nɔmɔ wä nööŋ. Kä ji̱th cɛ duɔl lat mëëdan. Jɛn mi cakɛ lat kɛ cɛɛt ni nhial kä yɛn kui̱ yɛn nhial di yɛn a ŋa̱c di. Cɛ cɛɛt cu lar thia̱k kɛ cak. Tin cam gaat kɔn kɛ kiɛ gat mi tɔt. Gat in tɔt. Go̱o̱r ni cak. Ti wiɛc wiɛc kɛ ɣöö thilɛ mi bi jek rɛydiɛn. Cɛ dee dɛc kɛ kɛ kä bikɛ puɔ̱nydɛ jakä bum kä bɛ kɛ jek ɛ com. Cɛ kɔn ku lɛ guɔ̱ɔ̱k ɣöö ci ta̱a̱ ŋi̱i̱c kä yieekä kɛ wi̱c wi̱i̱ caak ɛmɔ. Go̱o̱r kɔn ŋi̱i̱c mi wi̱c wi̱c mi ce̱tkɛ caak ɛ tɔ̱ mi thilɛ riɛk mi banɛ jek thi̱n kä bɛ kɔn jakä bum. Kɛ ɣöö canɛ jɛ jek ɛ ŋi̱i̱c wi̱c wi̱c ɛmɔ. Mi nyoth ɣöö bi Yiëë Kuɔth in gɔaa bɛ cut kɛɛl kɛ kɔn. Mi nyoth ɣöö bi Kuoth ala Kuothdan ɛn ci kɔn caat kɛ päm kä ci kɔn caat kɛ cak di wiɛc wiɛɛc. Bɛ cut kɛɛl kɛ kɔn kä bi kɔn yuan di wiɛc wiɛɛc. Ti ti ji̱ ŋäthkädɛ ti latkɛ riɛɛtkɛ kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö nɛy ni bikɛ liŋ thukni kɔn bi kɛn kɛ jek kɛ ti gɔw kɛ kɛ. Bi kɛn kɛ jek kɛ ti gɔw kɛ kɛ. Ti mɛ ca ka̱m kɛ mɛ ɛ thuɔ̱k. Bi cu ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ji̱n ɛ ji̱n päm mi tëk. Mi naŋ na dup gɔɔyä. Bi cu ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ji̱n go̱o̱ri ŋi̱i̱c mi wec wec, go̱o̱ri riet Kuɔth ti gɔw ti bi jakä bum ji̱ ciɛŋädu. Kä ŋäcni jɛ gɔaa ɛn la̱tdu kɛ kɛ cikɛ lät baaŋ ɛ ɣöö ji̱n ti kɛɛl kɛ päm in tëk ni jɛn ɛn cɔal i̱ Jesus. Kɛ ɣöö jɛn kula päm in tëk ɔ. Mëë ca lo̱k ci gua̱n ɛ ben jak ɣöö ɛ jɛn päm in ba tɛth ti diaal. Duel in lar kɛ bum ɛ duel mi tekɛ päm. Ɛ mɛn ca̱a̱t kɛ nɔmɔ kɛ jɛ ca̱a̱t jɛ kɛ ɣöö kɔn Christian ni diaal. Ɛ ɣöö thilɛ mi banɛ diw kä kɔn ji̱ ŋäthkä dan kɛ Jesus. Kɛ ɣöö Jesus ca ŋun ɛ jɛn mɛn bi nɛy diaal luɔc maarɛ kɛ gua̱n. Kɛ jɛ la jiath tëëkɛ mɛn thuɔ̱kɛ, kɛ jɛ la päm ɛn thuɔ̱kɛ, kɛ jɛ la ŋi̱i̱c ɛn thuɔ̱kɛ bi kɔn ŋi̱eec kɛ riet ti wec wec. Dee ruaacni kɔn lat kɔn tämɛ kɛ jɛn guɔ̱r in waaŋ ɛmɛ. Mɛ gɔaa kɛ ji̱ mɔ mɛ ci kɛn ni jɛ gɔaa kä ji̱n ɛn tämɛ bi wä raar ni gua̱a̱th bi ruac ɛmɔ liŋ thi̱nɛ bi cu liŋ. Ɛ ŋi̱i̱c in go̱o̱r mɔ ɛn go̱o̱r ŋi̱i̱c in wec wec. Kɛ ɣöö bi ŋi̱i̱c Kuɔth ɛn thuɔ̱k wä rɛydu ɛ lam mi wec wec mi thil mɛny kä thil mi dee lɛ dɛc thi̱n. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ji̱n ɛ ji̱n päm tëëkä mi tëk. Mi ɛmɛn bi lat ɛ duŋ tëëkä mi bi nɛy diaal tëk. A wä wä bi cu ŋa̱c ɛ ɣöö lat ɛmɔ te ji̱thɛ kɛ kɛɛl kɛ ji̱. Ci rɔ lat yɛ kä bi Kuoth mɛ gɔaa kɛ jɛ mɔ bɛ wä yuɔp yɛ. Dee mɛn dee lat yɛ kɛ run waŋä mɛ kiɛ dee lat kɔn diaal. Bɛ pek in gua̱a̱th mɔ bi mal Kuɔth la, bi mal Kuɔthdan tekɛ kɛɛl kɛ kɔn diaal kɛ run waŋä mɛ. Amen.